Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan nikmat serta karunia-Nya kepada kita nembasamo sehingga kita bisa berhadir melaksanakan sholat subuh berjamaah di surau kita. Semoga semua amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita kirimkan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umat manusia dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah seperti yang kita rasakan sampai saat kini. Baiklah bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, kitab dardirlah kita tamaan lawak khatam wa lanjut kitab-kitab berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kajian awak kini bicara soal harta dan ilmu. Fa innal mala yafna wa innal ilma yabqa la yuzal. Disebutkan bahwa harta yang ada di kita manusia yafna an qaribin. Harta itu kasadonyo akan lenyap, akan punah dalam waktu yang singkat. Sementara ilmu kaji yang kita dapatkan itu akan kekal dan tidak pernah hilang. Beda dawak mau utamuan mencari ilmu bakaji dibandingkan sebatas menumpuk-numpuk harta. Ada yang sifatnya jangka panjang dan ada sifatnya jangka pendek. Kalau ilmu nan wacari nan ilmu tu kalau wak bagi inyo akan selalu bertambah. Kalau harato nawa cari, kalau harato nawa bagi atau harato nawa punya tu itu kasadonyo akan lenyap, akan punah gitu. Jadi yang akan kekal harato nawa miliki doh, kecuali yang akan kekal tu adalah harato nawa kaluan. Jadi wak kaluan harato awak, dan itu nak untuk awaknya tu. Nama nan tinggal harato tu itu kasadonyo akan dibagi di orang dan duit kalau awak meninggal. Tapi kalau ilmu agihan ka manusia, wak bagian ka murid awak atau ka keluarga awak diamalkan lo ilmu tu walaupun awak lama meninggal dunia, namanya ilmu bermanfaat itu akan selalu tasambung ke diri awak. Itu makanya manusia kalau seandainya nyolai berilmu, ini akan masih tetap dikenal. Kalau orang mempunyai harta, langki habis harta itu ada tu lain. Ketikanya hidup, kayonya terpandang. Ketika nak punya ilmu, nak punya harta lain. Kan orang dake, orang kadang-kadang dia harta saja dake lebih harta tu, orang payah lain. Itu kecenderungannya manusia. Ketika awak kayu, ialah nan jauh menake, nan dake tu bertambah dake. Tapi ketika awak nak punya apa-apa,
Boleh. Jadi itulah makanya ilmu namun dicari, ilmu yang dipelajari, bakaji awak kaji syariat, kaji tarekat, kaji hakikat, kaji lo makrifat. Tahu lo dewa baanan basyariat, baanan batarekat, baanan bahakikat, baanan bamakrifat. Itu kaji, dan kaji itu akan kekal. Ilmu itu indah akan habis, ilmu itu tidak akan binasa. Tapi kalau harato ini akan fana. Nah, kalau fana itu lawan dari baqa. Kalau mengaji sifat Tuhan, ada yang baqa, ada yang fana. Yang fana itu lawannya, yang mustahil di Allah Ta'ala. Kalau la fana berarti lainnya habis, punah. Ketika Nabi Ibrahim nyoba raja mencari Tuhan, dicari matahari ko gadang, ternyata matahari ko terhukum dengan lenyap. Bamaso-masolonya, bamusim-musim lo, matahari ko ada siangnya, malam ada. Lalu dicari lo bulan, yo gadang lo bulan tu, tapi bulan tu ada ketika malam, siang tak ada lo dah. Matahari tak kata pulau, walaupun bintang tak kata pulau, kalaupun jumlahnya banyak, lalu kemudian itu hanya ada waktu malam. Itu namanya terhukumi lenyap namanya. Tidak kekal ya, bermusim-musim. Nah, disitulah makanya terhukumi bahwa alam itu yang namanya alam itu al-alamu siwallah. Dan alam itu adalah selain Allah. Nah, kalau dan selain Allah kasarnya alam, dan alamku akan fana, alamku akan punah, alamku akan hancur. Kalau awak badan awak hancur lah. Tapi kalau awak berilmu, walaupun badan awak hancur, walaupun badan awak di dalam kubur, tapi nama awak akan selalu ada, selalu hadir. Tak kini penulis kitab kan, entah di mana beliau gini, masih tasabbuh nama beliau. Tak tu mulai dari Nabi awak. Walaupun Nabi awak lah meninggal dunia, tapi beliau meninggalkan pusakonya kau tetap kekal. Atau kitab Allah dan sunnah Rasulullah tu ilmu tu kaji tu kekal sampai kini, dipelajari, dituntut, dicari. Badan mungkin telah dimah-dimah, tak katalah sahabat Nabi, ilmunya, kajinya, pituahnya itu kasadonya masih diturui, masih diamalkan. Itu makanya kalau yang namanya harap tu ialah pernah lenyap, tapi nan ilmu dan kaji kau tadi itu akan tetap kekal. Jadi cari contohlah kitab kau tadi, doa pelajari tasabui namanya tari. Dek karena beliau berilmu, ilmunya itu dituliskan, ilmunya dibukukan, lalu kemudian generasi sesudahnya itu tetap mempelajari. Jadi walaupun lah meninggal, tapi masih tetap hidup. Kajian masih tetap hidup. Kenapa? Kajian masih diamalkan, kajian masih wak baca, masih wak pelajari. Tapi kalau tidak ada ilmu, dan harato tidak boleh. Harato habis seiring dengan habisnya awak. Lah habis awak, lah mati awak, dan harato kau lain duit lo. Tak boleh. Kau bamih awak, cincin amih awak, galang amih awak, duku amih awak. Mati waktu itulah diselamat lo orang duit. Dan awak habis itu. Tapi kalau ilmu kau taruh akan mengalir pahaloi kalau seandainya lain dikaji jo, lain dipelajari jo, lain dibaca jo. Kau beliau kau penulis kitab kau pasti akan dapat taruh amalnya.
pahalanya. Walaupun lah meninggal dunia masih dapat pakiriman. Aku peninggalan mereka. Aku dulu awak menulis buku, menulis kitab, dibacanya kitab waktu dulu. Dibacanya kaji awak. Walaupun awak dah meninggal dunia, tapi kaji awak masih tetap hidup di murid-murid awak. Itulah anunya disebutkan di dalam syair al-jahiluna famauta qabla mautihim, bahwasanya kalau orang bodoh itu, orang jahil itu nyolah dianggap mati sebelum mati. Orang yang tidak berilmu, orang yang tidak berkaji, atau disebut dengan orang yang jahil atau dengan orang yang bodoh, inyolah dianggap mati sebelum mati. Mungkin nyolah mati leh, tapi nyolah berilmu doh, bajalan dia marangkak dia, itulah dianggap mati tu. Dia enggak nak ada tu doh. Karena enggak ada kajian, enggak ada ilmu. Nah, di situlah arti pentingnya awak tarik baraja mengaji awak. Kalau mengaji syariah kau kaji dah baca, kini kau masih cari tahunya. Oh, kalau tafsir bukan syariat itu, fikih itu syariat ya. Kalau kau lah tasawuf ya, lah tasawuf kau lah pendekatan mengajian tentang diri awak, diri awak yang berilmu. Beda orang berilmu dengan orang tidak berilmu. Beda orang nambah kaji dengan orang tidak berkaji. Nah, kalau orang tidak berilmu, kalau orang tidak berkaji, atau disebut dengan orang yang bodoh atau orang yang jahil, itu disebut mati sebelum mati. Bapak bahasa filsafat hati bisa mati, utak bisa mati. Kasar dah ada pengguna utak loh. Badan sehat, utak ado, tapi tidak berpengunuan, berarti mengko dianggapnya mati. Dianggap tidak otak itu istilah itu. Karena tidak memakai itu. Dianggap tidak ado. Itu nama intimun mungkuat, mintimun mungkuat. Tidak detong masuk dalam karuang lain. Bakapalo lain, bahati lain, banguk lain duit, tapi dianggap mati. Wujuduhu ka'adamihi, adono samo jo inda ado. Bahasa baring. Al-jahiluna famauta qabla mautihim. Orang yang tidak mengaji itu, tidak tahu dia tentang hukum-hukum, tidak tahu dia rukun syarat, tidak tahu dia kajian-kajian tafsir, fikih dan lain-lain, itu dianggap mauta qabla mautihim, mati sebelum mati. Mati dan pertama itu dianggap tidak ada. Sebelum mati itu dan mati dan kedua itu, itulah mati lah habis nyawa itu. Jadi mati dan pertama nya punya nyawa, nya punya anggo, nya punya utak, nya punya waktu, nya punya kesempatan, badan sehat, tapi tidak dinilai apa-apa, lah dianggap mati. Kalau dianggap mati ke bah anak ada lah. Walaupun ada, tapi dianggap tidak ada. Nah, tidak ada kemudian. Mati sebelum mati. Jadi itu kalau seandainya dianggap awak, kalau seandainya awak tidak berilmu, kalau tidak awak belajar tarwih. Jadi nak belajar kau namanya belajar tarwih dan tauhid baraja. Tidak ada pernah henti-henti. Tu atau awak lah tu. Tidak ada bateh tu. Tu oleh bangok je lah, lidut je lah. Dan awak tarwih mengaji, dan awak tarwih baraja, dan awak tarwih berguru. Diulang kaji tarwih, dibaca tarwih supaya lakik. Bila berhenti lah mati dan sebenarnya lah mati asli, lah biar awak kan ada mati palsu. Tu mana tadi itu dan orang yang tidak makan itu dia enggak mati itu. Tapi kalau lah dicabut nyawa awak, itulah lah habis kesempatan. Kewajiban beribadah awak pun habis. Kewajiban awak mengaji pun habis. Karena mengaji itu kewajiban, wajib. Kan disampaikan talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah.
Menuntut ilmu ko, mengaji ko, baraja ko fardu atas setiap muslim dan muslimah, atau minal mahdi ilal lahdi, mulai ketika awak lalai sampai mati. Lah mati baru nak dolai mengaji lagi, nak dolai awak ke surau lagi. Kalau mengaji je lah mati tu orang timbul di surau, dan di surau lah nak camleh lagi, lari lagi. Kau mengaji kau timbul di surau lagi nak pueh dulu dok. Aduh manusia nak pueh. Kan dikatakan di dalam surah Sajadah, hanya minta balik, ya Allah balik farji'na na'mal solihan inna mukinun. Ya Allah baliklah kami balik kaduya, takahku kiro hukuman, dak manyangku kami kok takahku hukumannya do di akhirat. Balikan kami balik farji'na. Kalaulah balik kami berjanji na'mal solihan, kami akan beramal soleh lah. Nakkah kami ulang-ulang nanti katudo, agiahlah kami kesempatan yang kedua. Nak boleh. Kok kajando ya bisa balik lek jando. Kajando, alah sudah putih barang kau. Tu minta balik kajando tu lah deh. Nak tahu awak marando tak aku rasoi do. Yo dingin rasoi. Kau yo balik lawak lihat tu kajando nama tu berarti masih hidup je nama itu. Tapi kalau awak balik kajando awak lah mati tu balik lagi. Lah, nak kau nak dosa tu bisa kesempatan balik kedua oleh sekalinya kalau soal hidup awak nak berkaji, awak nak berilmu, tanya oleh mereka. Marah buka aja mereka. Siapa tuan kau? Siapa saya? Android Tuhan awak gitu kan. Jadi nak tahu. Sampai awak nak bisa menjawab tu. Nak menjawab tu kaji awak. Nak menjawab tu amal ibadah awak. Nak bisa awak total, nak bisa awak kayak salah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kan itu disebutkan Allah di dalam surah Yasin. Dibaca di bibuk majlis taklim tu. Adi nak manual tu nak baca tu al-yawma nakhtimu, pada hari ini kami kunci ala afwahihim, muncul mereka. Jadi nak dole bisa banyak muncul, kau lah kena kunci, lah kena katam, lah kena jahit. Sebab muncul kau nak banyak mota, bisa memutarbalikkan fakta, bisa merekayasa, bisa madu domba, bacakah orang, batangkah orang muncul kau kini di hadapan persidangan Allah Taala. Tak boleh muncul kau berkesempatan untuk menjawab. Tak muncul kau dolai. Alai. Waktu kalimuna aidihim, abayanglah baat tangan awak kau kamu ngecek. Sabuk tangan awak kau nak mawai, kau nak disembah, kau nak dicubi, kau nak diganti, kau nak ditumbu, kau nak dianu diganggam, tanganlah. Wa tashhadu arjuluhum, kaki bersaksi. Kau kaki yang nak melangkah ke surau no, kaki yang melangkah ke ingking kemari. Tapi kalau awak beramal, beribadah, tangan awak kau menjawab, ya tangan kau memberi, ambo bahagia, tangan kau bahagia infak, bahagia sedekah, bahagia zakat. Mengecek tangan awak. Akecek kaki ambo kami mau langkahan ke surau. Kaki dan di langkahan, tangan dan di ayunan. Kama tangan di ayunan ke surau, kama kaki di langkahan ke surau. Iyalah. Tangan nak mengecek, kaki nak bersaksi. Abima kanu yaksibun, dengan sagalonan wakara jual. Jadi semua unsur tubuh awak ini akan menjadi saksi nanti dari analah di kerajuan. Tentu bicaranya bicara fakta, bicara kenyataan lain. Kalau seandainya pada kesempatan itu anak disaksikan dari kaki, anak diungkapkan dari tangan, samoko arahnya tabalik, orang pegang surau nya membelakang surau,
orang pergi ke masjid dia belakang masjid, orang beribadah dia tidak balik. Dan dalam kondisi seperti itu, maka kemudian manusia banyak menyesal. Menyesal itu datangkan ke dia. Amang koyo, ama minta ke Allah Ta'ala, ya Allah, balikanlah kami bali, farji'na, rujuk kami, farji'na itu rujuk artinya, rujuk itu balik artinya. Balik, supaya kecil. Kok kayo, kok yo lagi kami dia kami kesempatan kedua, kok yo dibalian kami balik, kami beramal balik. Dulu cerita dalam tertua nak balik-balik tu dia buat dia je, dia minta balik lemah je, mau bantu kau dia je, gaduh tu. Jadi harimau saya jadi anjing, ikut dua komah je, jadi jadian je, jangan sampai jadi jadian tu lah. Jadi kesempatan itu sekali diberikan maka dimanfaatkan, maka disebutkan bahwa orang yang bodoh, orang yang jahil, orang yang tidak berilmu, orang yang tidak kaji, tidak tahu dia kaji itu tadi, mati pamauta qabla mauti. Wal alimuna wa in matu fa ahyaun. Sementara orang yang kaji apa? Kaji lahir je batin, kaji bersyariat. Kalau walai membaca kalimat, intinya kan ungkapan kalimat syariat, tarekat, hakikat dan makrifat itu termaktub di dalam kalimat thayyibah. Kita mengatakan la ilaha illa Allah, la kalimat syariat, ilaha kalimat tarekat, illa kalimat hakikat, Allah kalimat ma'rifat. Itu dalam teori kalimatnya. Kalau mencari dari akar katanya syariat lah, tidak. Kalau nanti dunia kau nak pelajari kasadanya kau, ikut kan menyatakan tidak. Kau syariat ilaha tarikat, jalan kau mencari jalan waktu Tuhan. Ilah kau arti Tuhan kan. Jadi tidak ada nan Tuhan. Wa napian kasadanya, wa indaan kasadanya. Tidak ada nama Tuhan, tidak ada Tuhan, tidak ada nama disambah, tidak ada nama bakuasu, tidak ada bakudrai, tidak ada bairadai, tidak ada basama, tidak ada babasa, tidak ada bakalam, tidak ada berilmu, tidak ada nan hidup, tidak ada kasadanya illa kecuali. Di kecualian berarti awak bicara masuk ke hakikat eleh, nang kasabana eleh. Siapa? Allah. Kita pelajari dengan ilmu. Maka orang yang berilmu, fal alimuna, orang yang berilmu walaupun nyolah mati secara jasad, secara fisik, labih yang mau ndak di dunia aja badannya lain, lah bangkai lah takubur, fa ahyaun, sebenarnya dia tetap hidup. Komah kaji baca ya, walaupun lah meninggal dunia, tapi kaji masih baca, tetap hidup di dalam ilmu awak, di dalam pikiran awak, di dalam batin awak. Itu mengkoi Nabi Muhammad tu ketika beliau akan meninggal dunia, beliau nak ada meninggal pusaka haratu kan. Dak ada nan sawah nambah apa nama kau? Tanah nama bilang, sawah nama tumpala, sawah nama piriang. Kemudian tanah berpintalah. Nak dole tanah, nak dole tinggal pusako, nak dole tinggal haratu, nak dole tinggal piti, nak dole tinggal kaumat Tapi kata Nabi, tarak tupikum amraini, aku tinggalkan untukmu dua pusako. Ma in tamasaktum, jika kamu masih tetap berpegang teguh kepada dua, lan tadillu abada, kamu tidak akan sasek selama-lamanya. Atau kitab Allah wa sunnah Rasulillah, kitab Allah dan sunnah Rasul. Itu peninggalan Nabi, itu yang diwariskan dari Nabi. Kalau Nabi Yakub berpesan kepada anaknya, kecilnya, ma ta'buduna min ba'dina, apa yang engkau sembah nanti setelah abah mati. Dan nyotanyuan nyot
tinjau kepada anak kok sasudah abak kok lape abak lah meninggal abak nanti si anak yang kau sembah kok balaino lah kini dia abak masih duit Tuhan engkau masya Allah kok salah pihak abak nanti kok lah meninggal abak lah bayi abak si anak kau sembah itu jawe tetap menyembah Allah. Ndak pusako dah tanya dah takkan orang kini mata kulu nami ba'dina kau mati ya bak nanti kau mati ya mak anak yang kau makan nanti nak cameh anak yang makan dia nak ndak itu nak dia nak kalau seandainya lain diwariskan ilmu diajarnya mengaji disuruhnya sekolah ilmu itulah nama buih dia bisa melakukan apa-apa itu bekal masa depan. Dia bisa lupa kue, dia bisa lupa karanju kalau lebih ilmu. Tapi kalau nak berilmu, han dia pakai omok raya ya. Dia nak suruh mengaji, dan disuruh sekolah. Lama dia wak. Tuale capung-capung ya. Aku capung, bapung-bapung ya. Ada bawa lagi salah sunat duit golek. Dak do punoi duit kau raya baklah nak do amak nak do. Nah, oleh karena itu untuk ubek supaya itu jangan terjadi antisipasinya maka kita taruh baraja taruh mengaji dengan mengaji takana sagalo dan tidak lupa. Jadi tidak lupa sagalo dan takana. Itu kalau seandainya awak lain mengaji tarikh. Tapi kalau awak tidak mengaji, alai lupa sagalo nan indak takana sagalo nan awak lupa. Itu kalau seandainya indak mengaji. Makalah diunyu-unyu je senek-senek malangki awak mati di kana-kana je tarikh supaya takana awak persiapkan diri awak ka mati. Lah taraso dia awak ka mati, awak persiapkan diri awak. Wa berbekal awak wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Berbekallah kamu, sesungguhnya sebaik-baik perbekalan itu adalah bekal takwa. Untuk takwa awak berilmu, untuk awak tahu cara awak menyembah Allah itu harus jo ilmu. Maka siap-siap diri awak. Sampai nak tahu yo aku burung awak bunyi-bunyi ya tadi ya. Coba ulang kelas. Jangan kalian biar ini kau. Jangan kalian awak menunggu giliran lain. Kau tiba masuknya setuju atau tak setuju, mau tak setuju mau itu akan panggil Allah Taala. Lah siap-siap diri awak. Pak tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Islam merah bersandar. Oh, Islam merah dari Senin. Senin Islam. Tuangku pas kandang sih. Tunggu pas kandang.